Ampon sanèka. दिल लगानिया मेरी तुमसे प्यार करके, तुमसे प्यार करके, तुमसे प्यार करके. Dhâddhi तुमसे प्यार. Pecinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi Kiai Rafiq sè bhâdhân kaulâ jhughân amoljâ'aghi tor ta'dhimi jhughân sadhâjâ para kiai sè hadir neng tempat ka'dinto, sè bhâdhân kaulâ jhughân ta'dhimi tor bhâdhân kaulâ du'aaghi. Pertama-tama, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ngèrèng asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kalabân maonahèpon Allah, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ masyarakat Tang Bâtang Lao' bisa along-polong, bisa bermuwajahah neng tempat ka'dinto dalam rangka walimatul aqiqah. Tor jhughân sè bhâdhân kaulâ hormati Bapak Kepala Desa Tang Bâtang Lao' sareng staf-stafèpon, sè bhâdhân kaulâ jhughân ta'dhimi tor bhâdhân kaulâ ta'ati. Jhughân sè bhâdhân kaulâ cinta sayangi Jam'iyah Hadroh As-Subhan, sè bhâdhân kaulâ jhughân ta'dhimi tor bhâdhân kaulâ ta'ati. Sè neng è sa'at arè mangkèn ka'dinto maos shalawat, moghâ-moghâ pottra sè èsalameddhi bân èèrèngè kalabân shalawat ollèya syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èdhâddhiyâghiyâ orèng sè èridhonè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalatullah wa salamullah, moghâ-moghâ teptebbhâ ètambâ'âghiyâ dâ' ka junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karna bâdâna beliau bhâdhân kaulâ bisa terangkis dâri alam jahiliyah dâ' ka alam ilmiyah sè penno nur. Bhâdhân kaulâ èstona mangkèn ka'dinto tor-mator ta' patè pas, karna ponapa? Nyo'on sapora, buru marè setrum. Sakèng mangkèn è jâ-kajâ, ècapo' undangan. Alhamdulillah, Ustadz Fathor ka'dinto dhi'-ngodhi' polè ngonjhâng Ki Noval Irama, bâri' mola lockdown. Alhamdulillah, bâdâ orèng sè andi' pottra ngonjhâng polè. Èngghi bâri' mola macet. Macet. Mangkèn dhân kaulâ asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâdâ sè ngonjhâng polè, lagghu-lagghu nèka sinyal polè. Walimatul aqiqah ka'dinto karna ampon termasuk parènta dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhân kaulâ mangghi neng è sèttong kètab, "Wa kullu mauludin lahul aqiqah ala abihi wa hiya fil haqiqah." Dhâddhi, manabi andi' ana' nèka sonnat èkèkaè. Sè sonnat ka pasèra? Sonnat dâ' ka rèng seppo. Rèng seppona. Tapè nèka sonnat, bânnè wajib. Dhâddhi nyamana sonnat nè mon andi', ta' andi', tinggal ta' osa kèkaè. Mon pèra' èngèrèttaghi dhin tatangghâna. Pèra' terro akèka ompamana. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dhân kaulâ bilâ enga' sè mangkadhâ bâk rèko. Anapa ma' sanèka? Dhân kaulâ mangkèn kan abhâreng manto. Bâh, engko' bhendher sè nyanyi Rhoma Irama, ya. Jadi, apapun yang terjadi, aku harus menyanyi. Dipagghun kaulâ nèka. Walaupun abhâreng manto, kaulâ pagghun nyanyi. Karena napa? Jhudhullâ Noval Irama. Anapa walimatul aqiqah ka'dinto parlo èsalameddhi? Èng nyanyana mon korang pas, nyo'on sapora. Sowarana marè kerso. Karena orèng nèka melahirkan nèka berrâ'. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, berrâ' tompang berrâ'. Makana bilâ ampon ngalahèrraghi sampè' sè lakè' ngoca', "Tak tahan ku melihat dia yang dicekram penderitaan, istriku sukar melahirkan, tangisnya sungguh memilukan." Dhâri sakè' sè binè' ngadu, Pa'. Dia mengadu kesakitan, tak tahan lagi menahan sakitnya, tak tega, tak tega. Para ta' nogghâ sowarana. Kèng moghâ-moghâ èpamolja polè bân Allah. Èngghi polana bilâ mau maulid kaulâ bânnya' rèng ngojhâng ghi' soro anyanyi. Tapè makè nyanyian, pokokna sè pentèng ikhlas karana Allah. Moghâ-moghâ barokah. Sèngghâna orèng sè mèrengngaghi bisa atoro'. Sè pentèng Kè Nofal Irama mon nyonjhâng orèng ta' narghib, Pa'. Kèng mon narghib, ambu ghulâ adhâtengnga salebbhân. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Napa polè orèng andi' pottrana sè, napa polè zaman-zaman mangkèn, termasuk soro angghep amanah, karena amanat dhâri Allah. Sènga' tè-ngatè. Orèng andi' pottra ka'dinto mon polana aghâbâyâ sèra sè tao nè. Ghâmpang. Mon molang arè nèka ghulâ sè onèng dhâri Bamba lambâ' ngandhângnga polè. Dhâddhi èolangana polè. Napa polè Ustaz Fathor ghulâ terro ka sapora mèghi. Ghulâ terro kèya ka ana' bânnya'. Mala mangkèn polana lako binè' malolo terro lalakè'. Sakèng mon terro lalakè', ca'na sè Ustaz Fathor ghellâ' kodhu dhâ-bâddhâ laèn. Cuman ghulâ rèkong sè pas abinè duwâ', karna napa? Orèng abinè duwâ' nè pas andi' ana' lakè' dhâggi' pas ngowasana, pas. Bâdâ pas laèn èbhu. Makana ghulâ kadhâng-kadhâng nèka burung makè la terro abinè duwâ' burung. Polana ngèdhing nyanyian. Èngghi, gara-gara ngèdhing nyanyian. Burung ghulâ sè abinè duwâ'. Sanèka nyanyian. Tak nyaman, ongghu tak nyaman, andi' binè duwâ'. Tak nyaman ongghu. Mon ghi' sehat kan ghi' biyasa, marèna tang-bhâtang lao' terro kabbhi. Bilâ bâkto ghi' napsona, makè lèma' abinèya. Bilâ èkapolong sakalè, tamba mapotek ka atè. Ta' nyaman. Sè mangkèn makè andi' binè sèttong, pèra' sè binè' pato'at. Karna ponapa? Dhân ghulâ dhik mèlè dhighi kassa'. Manabi rajina sè bhâghus, mon sè lakè' bhâghus, kan, biyasana nèka ana'na ler-meller. Buktèna, Nabbhi Nuh. Nabbhi Nuh nèka, kan, kan bhâghus. Masa Nabbhi Nuh ta' bhâghus? Kan bhâghus. Tapè pottrana nyèmpang, kan? Mon sè binè' bhâghus, kèng jhârâng. Polana binè' mangkèn nèka sè bânnya' amponna. Mon ta' èpasalamet bân Allah, jhâ' sè lakè' kadhâng sonnat. Kan cè' bâdâna sè binè' bhâghus mon terro andi' ana' sè solehah tor soleh. Bhâghus, pato'at ka sè lakè'. Ghâbbu ghâr mon ta' andi' kopi, ghâbâyaghi kopi, kan. Pamapan. Kaulâ bilâ anu, kaulâ nyanyi nama-nama seni, kaulâ ngenes, Pak. Demi kehormatan boleh miskin, demi kehormatan, demi keimanan boleh lapar, demi keimanan jangan sampai dijual berapapun harga diri ini, jangan sampai ditukar dengan apapun keimanan ini. Napa polè mangkèn milion jhebbhân pèssè, lemmes, Pak. Ta' nyamar ghânèka, nyanyan ghânèka dâpa'. Dhâddhi mangkèn manossa torè, lebih baik jalan kaki tapi punya harga diri daripada bersedan tanpa kehormatan. Lebih baik gubuk tua tapi jadi hamba Tuhan daripada di gedung tanpa keimanan. Samangkèn iman kita mulai digisir. Sè ngatè-ngatè, ngatè ongghu. Mulai digisir mangkèn. Èghisèr ghân sakonè', Pa', ghân sakonè', ghân sakonè'. Èkantang. Abhâjâng pon soro acara, èkantang ghân sakonè'. Bilâ tellasan soro ambu, ta' abhâjâng. Padahal ghulâ sè dhâddhi ghuru. Mon abhâjâng nèka soro pasemma' parapet, marè ta' èpaso'è sètan, mangkèn soro parengghâ. Kèra-kèra teppa' ka aghâma? Ta' teppa', ka. Sèrèng nyèmpol aghâma jhâ' toro'. Mon sè teppa'. Tapè mangkèn nèka anu, Pa', terus terang, ghulâ pernah mator ka sèttong orèng, "Bâh, adolin, Pa', ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Ghulâ atoro' kèya, bilâ ka Sumenep ghulâ masker sambi. Masker sambi. Bilâ ka Sumenep. Anapa? Èngghi tako' èabâ' polisi nèka. Èpungot pèssè. Jhâ' ghulâ lambâ' pernah konjhângan ka Gili Genting. Èberri' amplop duwâ'. Berhubung Allah ta' madhi ka Noval Rama, èabâ' polisi. Stop. Napa, Pa'? Endi SIM? Matè, Pa', SIM. SIM matè. Sè ngencal ghulâ. Ma' cè' rumit sepeda motor sambiyâ. Mon ta' èberri' pèssè 300. Bilâ urus-urus durunu. Sedheng pon amplop sè sèttong èbâghi, Pa'. Polisi noca' Arab. Yâ la, durruh ma bi muskilah. Sih, pènter kèya oca' Arab. Ghulâ ajâwâb, ajâwâb India. Nihi, nihi. Ubus ya bi. Jhâ' bâlâ ngartè kèya oca' India di sabâgiyân tapè. Èngghi. Ghulâ terus terang, Pa'. Makè nyanyian India ghuru bâdâ sè onèng. Ampon sanèka. दिल लगानिया मेरी तुमसे प्यार करके, तुमसे प्यार करके, तुमसे प्यार करके. Dhâddhi तुमसे प्यार. Pecinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yâ ampon, manossa bâli-bâli pèssè. Nyem-kènyemman bâli sè. Èngghi lambâ'. Lambâ' bâkto ghânèka sobung masker. Mon samangkèn, poko'na masker kan, makè ta' andi' SIM, abângkang sakalè maso' ka sini. Abângkang, kok. Pakarè kotana malolo. Pas maso' sini, pokok sè penting amasker. Mon masker sènga'. Sambi mangkèn menurut ka akal, èkanjhi totop, mon maso' dâri kanjhi. Ompamana tako' ka panyakè', masalana. Ètotop kanjhi maso' dâri kopèng. Makana neng Al-Qur'an, "Ainama takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin musyayyadah." Ca'na Kèyaè Pasèra ka sè onjhâng ka jihasane bhisan kaulâ. Beton sakalè. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan nyo'on barokah dâri Allah, nyo'on ridho dâri Allah. Sadhâjâ dâri Allah. Bilâ ampon èpasalamet bân Allah nèka salamet. Mangkana manossa nèka pèra' bisa nyarè'at, Pa'. Asyariat. Èngghi sè biyasana akasa, kasabâ, kasabâ. Musim bhâko, èyatorè. Coma dhân kaulâ ghellâ' bilâ apèkkèr, kaulâ kan maca ghellâ', "Alhamdulillahil mahmud bi ni'matih." Artèna sè èpojhi nèka nè'maddhân malolo. Kan èngghi. Sè al-ma'bud bi qudratih, kakowasaanna ta' patè sembhâ. Kan èngghi. Makana mangkèn kadhâng-kadhâng kanè'maddhân malolo sè èpojhi. Soro ibâdâ dâ' ka Allah bhunten. Makana sènga' na'-kana' pottra mangkèn nèka sè èsalamet ka'dinto mandhâr bisa ibâdâ dâ' ka Allah, khususnya ghi bhâjâng. Sènga' tè-ngatè bhâjâng. Polana bhâjâng nèka bhidhâ bân ibâdâ-ibâdâ sè laèn. Mon ibâdâ hajji, panjhennengngan napa polè mangkèn usaha vaksin mon ka Mekkah? Ngghi. Ta' kowat. Napa polè ta' kowat vaksin? Jhâ' mangkat tinggal. Kan sanèka. Tapè mon bhâjâng, ta' kowat manjheng soro toju'. Ta' kowat toju' soro aghentang, tèdung mèrèng, akeddhep ngangghuy isaro, ta' bisa keddhep, kerrèng tang-bâtang lao' bhundu. Mon ta' bisa keddhep lega, napa parlo? Ghellâ' ta' bisa keddhâ. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Karena mangkèn ka'dinto acara walimatul aqiqah korang umum, nèng.